Sapaatip akunnerani uani Illermi sammisimasagut eqikkarlugit aallakaatilerpagut, isiginnaarluarisi. KNR-imi sulisut qanoq amerlatigisut massakkut eqqugaaqarpat? Tassa ullumikkut qulit angerlarsimaannarput, coronamik napparsimallutik, tunillatsissimallutik. Taanna tassa malunnarpoq aallakaatitassiornermut. Aallakaatitassiornermut tassa malunnarpoq qanoq? Tassa aallakaatitassiortorparujussuit taakku qulit amigaatigaagut ulluinnarni. Tassa imaappoq sulisuut ima killeqartigipput. Napparsimasoqalaaraangat ingerlaannaq malugisarlugu. Massakkullu ullaap tungaanut raatiukkut nutaarsiassanilu aammalumi maani TV-mi malunnartorujussuuvoq teknikerit aammalu sulisuinnaat, imaluunniit sulisut taamatut eqqugaanerat. Assorujussuaq kipiluttulartaavalu ukua peqqillutik sulisut taakku assorujussuaq ulapillutik. Aap, tassa raatiortaraanni malugineqarsinnaavoq tassa soorluuna angerlarsimallutit ilaa sulerpaluttit? Tassa pisinnaasut ilaa coronaraluarlutik allaat angerlarsimaffimminninngaanniit sulipput. Tassa atortorissaarut atorlugit immiussisinnaasut angerlarsimaffimminninngaanniit sulipput. Taassuma saniatigut tusagassiortut saniatigut sulisut 15 katillugit tassa angerlartinnikuuagut ullut kingulliit imaluunniit ippassaq aallarniutigalugu inassutigineqarmat angerlarsimaffimminninngaanniit sulisinnaasut angerlarsimaffimmi sulissasut. Una aamma siunertaami ajutuuissagaluarutta maani sulisut. Taava taakkua angerlarsimaffimmi sulisut paarlatsigalugit taakku suliartorsinnaammat taamaalillugu tassa upalungaarsimaniarneq aamma qanoq oqassagut paaqqutariniarlugu aamma. Taamatut iliuuseqartariaqarsimavugut. Karl Henrik, tassa una aamma aallakaatitaq Illeq, tassa KNR-ip aallakaatitarivaa. Saniatigut aamma Qanorooq ingerlanneqarpoq. Raatiumilu aamma aallakaatitarparujussuit ingerlanneqarput. Taamatut ajornerusumik pisoqassappat susoqassava? Soorunami allatut ajornassaaq taava aallakaatittakkagut ulluinnarni ikilisarnissaat taavalu ukua nutaarsiassaqartitsiviit imaluunniit nutaarsiassaqarfiit Qanorooqlu Radioavisillu taakku salliutinneqassapput. Tassa imaappoq sulisut maani ilissi piumaffigineqarsinnaavusi imaat Qanorooqmut aallakaatitsiartoqqullusi Radioavisimullu sulisut. Tassa taamaalilluta sulisut aamma malunnarsereerpoq raatiumi sulisut ilaat massakkut Radioavisimi immiussisarlutik Qanorooqmut immiussisalereerput. Upalungaarsimanermut aamma KNR tassa inissisimavoq. Tamanna arlaatigut piareersarfigivisi? Soorunami, tassa taamaammat sulisut ilaat teknikerit ilai angerlarsimaffimminninngaanniit sulipput. Tassa imaappoq maani ulluinnarni sulisut ilaginagit angerlarsimaffimminninngaanniit sulipput. Arlaannik pinartumik pisoqassagaluarpoq imaluunniit qanoq oqassagut coronamik annertunerusumik eqqugaassagaluarpoq. Taava taakkorpiaq inuit atortariaqassaatigit immiussinernut aammalu soorlu Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsigaangat corona pillugu imaluunniit allamik ajunaarnersuarmik pisoqassagaluarpoq taakku sulisinnaaniassammat. Allaffissortut tamarmik administrationimi taakkua angerlarsimaffimminninngaanniit sulipput ullumikkut. Atortutigummi arlaatigut kipiluttunartorsiorpisi? Tassa soorunami allaat unipiaq aamma malunnartarpoq telefonikkut immiussinerit amerlanerujussuupput studiaminngaanniit immiussat imaluunniit pulaartoqarluni immiussaninngaanniit soorunami pitsaassusaa allaaneroq. Kisianni allatut ajornaqaaq taamaakkallartillugu taamaattariaqassaaq. Nuersaaneq inuppassuarnit soqutigineqartaqaaq. Oqaatigisinnaavara uanga aamma nuersaaneq ukiuni kingullerni coronap nalaani soqutigisorujussuanngornikuuara. Uku nuersagassat mattaliit illit ukiorparujussuarni nuersaasarputit. Nuersaallammat oqaatigineqarsinnaavutit ilaa. Immaqami. Ja. Ja. Uku pingasut oqaluttuarisinnaaviuk suunersut? Ja. Una pladegarnimik nuersagaavoq. Pladegarni Islandiminngaanniit savat meqquanik qissisaanngitsoq. Tassami nuersarlugu katagalaarsinnaavoq allaanerusoq. Tassami qissineqannginnami allaanerussutigivaa. Taava una qeqqaniittoq umimmaap qiviuani nuersagaavoq. Immartigilaarikkit. Umimmaap qiviuani una nuersagaavoq. Silkitaqarluni 20 procentimik qalipaataa qaamanerulerniassagami. Una aamma Islandiminngaanneersoq Léttlopi savat meqquanik nuersagaq. Taakku pingasut ilisaritereeriarakkit. Taava qimmit meqqivinik una nuersagaq. Qanoq attorlugu ippa? Aataa tassa attorpat, immaqa tigilaarikkit. Ja. Aataa siullerpaamik attorpat. Ja. Qanoq ippa? Ilimagisanni qitunneruvoq. Takorlooraluarakku Litloopitulli kapinaakujussasoq. Ilimagisanni qitunnerunaaqaara. Immaqa pladegarnimut assingungajassinnaavoq kisianni soorlu aamma alpakkatungajaasaq misinnarluni. Ilimagisanni qitunneruvoq. Nuanneqaaq. Ilimagisanni pitsaaneruvoq, immaqa taama. Ja, ilimagisanni takorluukkanniit pitsaanerujussuuvoq. Qanoq, takorlooraluarakku qeratarujussuussasut. Uku aamma aaqqatit, Karlina immaqa tunniutilaarikku uku aaqqatit. Qanoq igiviuk? Aamma qanoq. Ja, tassa qimmit aamma meqqivinnik sanaa. Ai, alutornangaarami uku meqqanuna. Meqqutai takinersaqaramik soorlu uanngaanniit qitunnerulaartut. Kisianni imaassinnaasoq aamma atorneqarnikuusoq, errorneqarnikuusoq, taannalu aamma qiviuni tamani malunnaataasarami. Una qituttuaraq. Takorloorsinnaavit illit nammineq qimmit meqqivinik nuersaanissat? Ja, misilikkusussinnaavara. Kisianni nalunaaq qanoq annertutigisumik nuersagassanik pissarsiassaqarnersoq. Piorsarsimassuseq qanimut decembarip ulluisa 19-ianni aallakaatinneqartumik tigulaarissaagut. Qimmit meqqui naqqaniit suliarilluarlugit nuersaaneq atorluaanerlu pillugit Dorthe Ivalu L. Jensen suleqatitta Dorthe Jaraima Johansenip pulaarpaa. Qangarsuarliuna qimmiut katakkaangata ila katersortarnikuugakkit ima meqqui. Taavalu iluatissartartuugama tassani iluatigigaluarlugit. Taava katersorpakka eqqarsarlunga naak qissineqarsinnaassapput. Soorlu qimmit toqoqqaarnagit ila qiviui meqqui atorneqarsinnaapput. Umimmaat qiviui, umimmak toqoqqaarlugu qiviui atorneqartarput. Iluaraluaqaaq aamma taakku umimmaat qiviui nuanneqaaq luksusiusorujussuupput. Kisianni qimmit aamma meqqui aamma taamatut atorluarneqarsinnaakutsooramikkit. Upernaakkut aasaaneranilu katattupilorujussuusarput qimmit. Taava illaarnerini, sammeruusaarnerini imaattoq katersorneqarsinnaapput. Taava immaqa asuki piujuartitsinissamut aqqutissaasinnaalluni taamaaliorneq. Taava ipeqartarmata tipittarmatalu erroqqaartarpakka. Imaattoq. Qarussaat sunaluunniit atorneqarsinnaavoq imaattumut. Nuersakkanut ullinut qarussaat uanga atortarpara. Qarussaat sunaluunniit ima. Qiviunut atorneqartartut uanga una atorpara massakkut. Kisianni sæbespåni aamma atortorujussuuakka. Taava tassa panersertussanngorput. Sialaariarlugit panersissavakka. Imaattoq. Uku illaatigut atortarpakka, paneraangamik imatut isikkoqalertaramik. Imatut. Taava imminut oqilisaaniarlunga illaapallalaartarpakka. Immaqa pisariaqavissunngikkaluarpoq. Ulikkaangajallugu imaluunniit affaa sinnilaarlugu imatut suliarusaartarpakka. Taava tapitaleriisinniarlugit imaattortarpakka. Totrådinngorlugu immaqa taanna nalunnginnerusarpaat uanga neersippara. Tassa marluupput aaku. Atissavara. Oqorpasi. Oqortupilorujorujussuuvoq. Nalunagu naqqaniit nammineq suliarinikuullugu nuannilaartorujussuuvoq. Maannalu Sisimiunut attaveqarfigaarput Dorthe Ivalu Jensen. Dorthe, tassa aajuna suliat illit nuersakkat, naqqaniit suliat aajuna. Paarivara, tassa aatagineq aamma takutippat. Dorthe Ivalu, qanga qimmit meqquinik suliaqartalernissannik soqutiginnilerpit? Ja, ukiut taamannanngoraluarput, ima, katersisalerninni. Taava qanoq suliarissanerlugit nalugakkit uninngaannarnikuupput ukiut taamannarparujorujussuit. Tassa siorna misiliigama ima qissivittaarnikooriarama, misiliigaluarama imaattoq iluatsitsinangalu. Taanna nutaamik allamik innaallagissamoortumik qissivittaaratta nukaralu misileeqqikkama iluatsitsigama, iluatsitsisoorama, imaluunniit iluatsitseriasaarama. Eqqarsaat qanga taanna pilerpa qimmit qiviui, qimmit meqqii. Tassa taanna qanga eqqarsaatigilerpit tamakkua? Tassami qimmeqartuaannarnikuugatta katattuaannarlutillu. Taava soorlu katakkaangata imaattortarpagut, ila piiartarpagut, eqqartarpagut, kisianni attuinnarlugit tigummiaqarpugut aamma illit massakkut qituttunnguugama assut, imaattoq eqqarsaqqajaannartarami. Aa, sumuttoorukua atorlakka. Taava sava meqqui qissineqartarput. Umimmaat qiviui aamma qissineqartarmata ila eqqarsaqqajaannartarami ukumi. Taava kisianni naatsunnguugami immaqa takusinnaavatit imaaliinnarlugit naatsuararsuugami immaqa. Oqartoqartaraluarmat naamik ajornassaaq kisianni allamiut suliarisarpaat qangalugooq aamma suliarineqartarsimallutik. Taava misiliigama ajoraluanngillat. Aa. Qanoq ilinniarpit? Tassa taamatut suliaqartalernissamut qanoq imminut ilinniartippit? Immaqa qanoq ilinniarpit? Siullermik ukiut taamannanngorput, imaattut. Sava meqquinik misileeqqaarama. Naa iluatsitsivallaanngilanga unitsippakka. Taava nammineq misiliisaqattaariarlunga, YouTuberlunga, taavalu qissereeriarama, aftenskolerama siorna. Qanoruna, tapitaleriinnissaannik nalugama. Taava ilinniartitsisoqarama, taakkua qanoruna, umimmaat qiviuinik qissisut, uanga taava taakkua qimmit qiviui meqqui nassarlugit, aftenskoleriarama, tapitaleriissassat. Taava ilinniartitsisuma imaattoq. Ilitsersuukkaminga imaaliussaat, imaaliussaat, naa taava ilikkaarakku uagutsinnanngippakka. Aa, tassa inuit paasigaangamikku imminut aamma takusinnaavara taava aqitsunnguuvoq iluarpoq. Inuit paasigaangamikkit qimmit meqqui atorneqartut qanoq qisuariartarpat? Naa takussuit. Aa, ukua panimmaaqqatai. Imaalisarput. Qimmersunninnersut ila paaseqqaarusuttarpaat. Taava ukua, taava tassami alutorisarpaat amerlanerit immaqa aatsaat takugamik. Taava tassami tassami immaqa tupigusunngikkaluarlutik kisianni alutorisarpaat. Nuannaralugit. Aa, sunaaffagu aamma taamatut atorneqarsinnaasut. Dorthe Ivalu, imminut uanga nammineq qimmeqarpunga, nalunngilara qanoq katattartigisarnersut. Kisianni qaqugukkut atortarpigit taakku qimmit qiviui? Tassa upernaakkut maani Sisimiuni qimmit katannerusaramik. Taava illaartillutik assut iluarisaramik immaqa ungilannalaartarsimasut asukiaq. Ima kumitsilaarlutik iluarisaramik taava. Illaarlugit taava katersortaleratsigit. Taava upernaakkut aasaaneranilu tassa katersortarpakka. Massakkut katanngillat. Ukiuunerani oqorsaatigigamikkimmi ilaa katanngillat. Qanoq suliaatigisarpa taamatut illaarneraniit nuersagassanngornissaanut? Tassami illaaruusaartarpakka tamatiguunngitsut kisianni uiga nerukkaajartoraangami, nerisikkiartoraangamigit ilaa illaartikkumasartorujussuugami taava illaaruusaariarlugit katersortarpakka. Taava Naammatsikkaangatta errortarpakka. Erroriarlugit tapanersertarput. Paneraangatta imaattoqqillugit, illaaqqillugit, taava illaareeraangamik qissisarpakka. Qissereeraangatta tapitaleriisillugit. Taava tassanngaanniit sinnaanngortarput. Dorthe Ivalu, apeqquteq kingulleq siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Uanga tassami pilersaaruteqanngilanga imatut tunisassiarissallugu imaluunniit allat qississuttalissallugu. Kisianni neriuppunga allat soqutiginnilerlutik aamma imaattoq. Ila kalaallit qimmit qimuttut ikiligaluttuinnarmata soorlu soqutigalugit aamma taamatut imaattoq. Nammineq qimmitit illaarlugit nuersagassiarisalersinnaassagaat. Dorthe Ivalu Jensen, Sisimiunut toqqaannaq attavigisinnaagassi, qujanarujussuaq. Qujanaq illillu. Aap. Magdalena Berthelsen, ilanngutassiaq una taavalu Ivalu takoreerlugu. Ilinnut qanoq eqqarsalersitsiva? Neriuuteqarnarpoq siunissami iluatsilluarumaartoq. Taavalu takornarianik aamma pisisartoqartaratta ilimagilluinnarpara aamma soqutigisinnaassagaa, immikkuullarittuugami ila kalaallit qimmit nunarsuarmi maaniiginnarpajaarput tassami. Ila aamma takussaanerulerpoq angutit alutornavissumik, qangali pisisartoqarpoq, nuersaasartoqarpoq angutinik, kisianni massakkut taanna maluginiarneruara, nuersaanerup silarsuaani takussaavallaannginnamik angutit assassortut. Kisianni massakkut malunnaqaaq, nuanneqaaq aamma nuersaanerup silarsua ila annertuumik arnat inissisimaffigisaramikku. Naalagaaffiit Peqatigiit ilinniartitaanermut, ilisimatusarnermut kulturimullu suleqatigiiffiata UNESCO-p qilaatersorneq kulturikkut kingornussatut inuiassuit nalunaarsorsimaffiannut allattorsimasutut siorna decembarip qiteqquttoq aalajangerpaa. Qilaatersortarneq inuit ilaannit soqutigisaralugu aallunneqartarpoq aammali ilinniarnermut atatillugu sungiusarneqartarluni. Qeqertarsuarmi qilaatersornermik nuannarisalik oqaloqatigaarput. Meqqimmi maangarteqqaaq. Una angut isiginnaartitsisartoq aamma erinarsortartuuvoq. Taakkualu saniatigut qilaatersorneq soqutigisarivaa. Hans Henrik ulluinnarni HH Qaqortumi inunngorpoq, kangerlummi peroriartorpoq taavalu aamma maani Qeqertarsuarmi. HH ukioq 2008-mi Arctic Winter Gamesimut peqataanermi nalaani Canadami Yellowknife-imi qilaat misileqqaarpaa. Kisianni aatsaat nunatta isiginnaartitsisarfiani ilinnialerama taamani qilaatersorneq naqqaniit immaqa taamanna oqaraanni, Hivshu Parry Junior Avanersuarmioq ilinniartitsisoralugu misileqqaarpara. Ullutsinni qilaatersorneq aliikkusersuinertut atorneqartarpoq. Taamaattumik qilaatersortartut ullumikkut aallartikkaangamik sumut atorneqarsimanersoq oqaluttuareqqaartarpaat. Oqaaseq qilaat kristumiunngunngikkallaartut ila isumaqarami qilammukaat, qilak, qilaat, ila qilammukaat. Taava timertik qangattartinngikkaluarlugu kisianni ilimmarlutik angalasarsimagamik ilaatigut aamma. Kisianni aamma ila qanga inoqutigiinni aaqqiagiinngikkaangamik qilaatersorlutik imminnut oqaluttarsimapput immaqa ullutsinni rappimut eqqaanangajassinnaassumik akerartuullutik isaasalerlugu. Taamannallu iliortut ivertunik taaneqartarput, HH-llu ima nassuiaatissaqartippaa. Iveraangamik oqaasii ima sakkortusinnaasartigisimapput allaat inuk taanna ajorsartoq inuit qimallugit nammineq inuulerluni tassa qivilluni. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartuugaanni qilaatersorneq ilinniarneqassasoq piumasaqaataavoq. Saniatigut aamma uaajeerneq kisiannilu aamma Akilinermiut qitittariaasii imaluunniit inngertariaasii qilaatersortariaasii aamma pulaffiginissaat. Nuummi peqatigiiffik Inngertartut HH peqataaffigisarsimavai. Taavalu Anda Kuitsiugaluamiit inngeriaatsit assigiinngitsut ilikkarsimallugit soorlu. Avanersuarmiut inngeraangamik nalinginnaasorujussuusarpoq pingasunik. Ta, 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 ta. Kisianni aamma ta, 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 una. Tassa oqartarput uummatip kassunnerata, kassunnera issuarlugu taamanna qilaatersortarput. Avanersuarmiut qilaataat mikisunnguusarput, taavalu Tunumiut qilaataat anginerusarput ammalornerusarlutillu. HH taama nassuiaavoq. Tunumiut inngertariaasiat angutini uku tan, tan, ta, tan, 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 ta, tan, tan. Immaqa taanna nalunnginneqartorujuuvoq tusaassallugu aamma nipilersuuterpassuarnut atorneqartarpoq. Tulluutsinneqartarami. Kisianni aamma arnat tan, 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 pingasuukkajuttarput, arnaannginnama naluara qanoq ittarnersoq kisianni marluk imaluunniit pingasut. Pam, pa, pam, pam, pa, pam. Taamani qilaatersortarput. Takusinnaasatsittut pulaartugut marluujunnaarlutit, ataasinngorpoq Leif Sundvig Immanuelsen, qilaatersortartuuvutit qilaasiortarlutillu. Una qilaatersortarneq tassa UNESCO-mut allattorsimaffimmi ilanngunneqarmat qanoq misigisimavit? Imaat. Utaqqinikuugatsigu sivisulaartumik. Ulluni taakkunanerpiaq, imaluunniit ulloq taannarpiaq, ima UNESCO-p nittartagaani iserlunga kalasserujoorlunga ujarlersuataarlunga sumimi taava ataatsimiinniarpoq sumimi. Taamaalioruttulersunga katersugaasivilerusoq ilaa Ninamut atilik. Sianerami. Oqarlunilu akuerivaat, nuannaartorujussuullu. Aat, uanga akiani. Qiaasattuinnanngorlunga ilereeratsigu ila nuannaarnermut. Taakku ataatsimiittorsuullugu tassuusi ujarunnaarpakka. Tassa taamaallugu paasivara, paasisinneqarpunga aamma malinnaatikkaminga aamma takananngaanniit. Maa pilluaamerneq. Assorujussuaq, tassami qinnuteqartunut ilaavunga. Qinnuteqaammut tassunga UNESCO-mut, FN ataaniittumut nassiussiniarutta uagut nammineq ila naalagaaffiunnginnatta. Taava Qallunaat Nunaata Folketingiat imaluunniit Qallunaat Nunaata Kulturministeriat aqqutigeqqaarlugu aatsaat tassa UNESCO-mut angunneqarnikuugami. Taamaattumillu aamma aqqutaa naatsunnguunani. Taamaammat immaqa tamakku aamma tamaasa eqqarsaatigalugit taamatut kalerrinneqarama assut pilluarpunga taanna nassuerutigissavarput. Aap. Taamatut inissinneqarnerput, allattorsimaffimmiilerneq, sutigut iluaqutigisinnaavarput? Tassa assigiinngitsutigut iluaqutigisinnaavarput ilimagilluinnarpara. Siullermik tassa minnerpaamik puigorneqartussaajunnaarlugu iliuuseqarnissatsinnut, naak taamatut ingerlasoqareeraluartoq soorlu tunumiortagut, avanersuarmiortagullu qangarsuarli pissusaasut malillugu, kingorna nuussititsisarneq ingerlakkamikku kinguaariinni nangeqattaarlugit. Taamaattumik, taamatut ingerlasoqareeraluartoq, kisianni annerusumik iliuuseqarsinnaanisamik ammaanneqarpugut. Soorlu uanga massakkoqqeqqissaaq sunaluunniit Noorlumiittutut oqaatigisariaqartutut uanga isigivara. Arlaatigut nalusatsinnik pisortaqarfiit allalluunniit tamakkuninnga susassaqarusuttut piareersaateqarluni aallartereersimanngippata. Taamaattumik siunnersuutigerusunnassooq arlaatigut, soorlu Ilisimatusarfikkormiut, Katersugaasivikkormiut, Kulturarnermut Naalakkersuisoqarfik allallu tamakkuninnga soqutigisallit immaqa isumasioqatigiinneqarsinnaappata taava qanoq iliorluta taanna atorluassanerippat aamma annerusumik immaqa nassaarisinnaanerussuarput. Tasiilamut attaveqassuugut, tassami Tasiilami erinarsoqatigiit Inngeqartilu erinarsornerminni qilaat pingaartitaraat. Ukiunimi arlalippassuarni tusarnaartitsinerminni qilaat atortaramikku. Messengerikkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput Inngeqartiliimi siulittaasoq Mikkel Bianco. Mikkeli, erinarsornissinni qilaat sooq atortarpisiuk? Ingerlatsisut peraligiipput aamma malittarisassaqarput aamma tassani attaqqaru Tunumi qilaalit tammatsaatinnut suleqalaassalugu. Taamaammat aamma taanna pingaartittugut tusarnaartitsisartagara aamma peqalaalit ilaalituaannarparput. Taava aamma ukua Inngiit Iloqqa tammatsaatinnut aamma taakkuaninnga Inngiit Iloqqani aliulartalali tuisartarpugut. Qilaat UNESCO-p allattorsimaffiannut ilanngunneqartoq paasiakkut qanoq qisuariarpit? Kajuminnarpoq, qujanarpoq aamma taama nalunngunneqarnera takortuukka nutaat soorlumi qappagaalik soorlu atsersuuliittugut, divanermi ilinniarpeqalernissaat, tuisarpeqalernissaat, soorlu timersortartut artisterpilaartarput, timersortarpilaartarput aamma soorlu divalerneq aamma taama nunatsinni siammalitsilluni siunissami peqalernissaat takortuunnartaraluarpoq. Tassa illit aamma live-ituullu tusarakkit nuannaarputit. Ai, kajuminnaqaaq, taama takortuukka nutaat saqqummerput. Qilaat, qilaatersortarnermut arlaannik pikkorissaasarpisi? Ja, angalagatta ilaanni qilaatersornermi sammilassaqartilerpugut, taava aamma qilaat oqaluttuatissaani saqqummiuttulaa. Ukiut manna corona, ukiukkiittut corona pitsulaatuni unitsippoq, Ittoqqortoormiit aamma pikkorissaareersimassaaq. Tassani aamma Tunumeeralik Ittoqqortoormiit amigaaliilersimavoq aamma tivasortuusimalerput. Taava piumaffiginikuugaluarlunga aamma divanermi pikkorissaareersimassaaq. Qilaatersortarnerup kulturikkut kingornussatut inuiassuit nalunaarsorsimaffiannut ilanngunneqarnera pillugu Sisimiuni qilaatersortartumut paasiniaaffigaarput. Juusi Juulsen qilaatersortartuuvoq, eqqaamaniarpaalu 2015-imi qilaatersortalerluni. Taanna sioqqullugu misilinnikuunngilara. Eqqarsaatigineq ajorpara iluamik. Kisianni nalunngilara eqqarsartarlunga soorlu utoqqaat kisimik tamakkortartut. Misileqqaarakku soorunami ilikkariartornerani soqutigineruleriartorpara. Titartaanitta nalaani pigama taanna. Ilinniarnerma nalaani. Qilaatersorneq kulturikkut kingornussat allattorsimaffiannut decembarip qiteqquttoq UNESCO-mit ilanngunneqarpoq. Taamaalillunilu kalaallit kulturianni siullersaalluni kingornussatut allassimasuutigineqalerluni. Soorunami torrappoq, qujanaqaaq aamma taanna piviusunngorsinnaasumammat. Kisianni annertunerusumik uanga eqqarsaatigivallaarsimanngilara taanna massakkut. Immaqa aamma ulluinnarsiutigeriarakku atortarnerani. Taava kisianni soorunami ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu torrattupilussuuvoq. Qilaatersornerup kingornussatut allassimalernera qanoq sunniuteqassanersoq Juusip oqaatigiuminaatsippaa, kulturitsinnili ilaajuassasoq qularinngilaa. Takutikkamiuk aamma ingerlateqqinneqassasoq, piujuartinneqassasoq, qanorluunniit sumiluunniit allanngortinneqarsinnaananilu. Aajuna 2016-imi Juusi qilaatersornermut pikkorissaaqataasoq. Qilaatersorneq aallunneqartuassappat siunissamilu ingerlanneqartuaannassappat qanoq iliorluni ilinniartitsissutigineqartarnissaa qulakkeerniarneqarsinnaanersoq Juusimut apeqqutigaara. Taannartaa eqqarsaatigillattaarnikuuara, immaqa iluarnerpaajussaaq atuarfinni, ilinniarfeqarfinni, ukua peqatigiiffiit malunnarami sunniiniarnerat killeqalaartartoq. Taava iluarnerussaaq immaqa ilinniarfinni, atuarfeqarfinni nipilersornerup iluani ilanngunneqaruni. Qilaatersornermik soqutigisaqartut ingerlataqartartullu ataatsimoorfigisinnaasaannik peqarnissaq Juusip amigaatigisarnerarpaa. Maani Sisimiuni assut malunnarpoq amigaataasorujussuusoq taamaattumik peqatigiiffimmi peqarnissaq. Tikeqqaarninni taanna piumasupilussuunikuugaluarpara kisianni ajornakusoortupilussuugami. Qanorliuna ilioraanni qilaatersornermik ingerlataqartartut peqatigiiffeqarnikkut ingerlalluarsinnaasut tamanna Juusimut apeqqutigaara. Immaqa pingaarnerpaajussaaq siulersuisut. Taakku aalajangiisuulluinnaramik taakkoqanngippat peqatigiiffeqarsinnaannginnatta. Taava piumavissortunik peqartuuppat iluassagaluarpoq. Aaqqissuussani assigiinngitsuni soorlu tusarnaartitsinerni imaluunniit inuiattut ullorsiornermi qilaatersornerup ilaatinneqartarnera nalinginnaasuuvoq isiginnaartunuinnaanngitsoq nuannisarfiusarluni. Takutitsinerit tamarmik assiganagu kisianni soorunami nuannareqaara taamatut kulturitoqqatsinniit takutitsisinnaaneq. Taava aamma uanga tunniussiinnarneq ajorama aamma uanga tunineqartarama assigiinngitsunik misigissutsinik. Kingumut Messengerikkut attaveqaqqissaagut. Tamatumuuna attaveqarfigaarput kultureqarnermut naalakkersuisoq Peter Olsen. Tamassa. Peter Olsen, qilaatersorneq inuiassuit nalunaarsorfiannut ilanngunneqarnera qanoq uatsinnut pingaaruteqartigaa? Aap, tassa inuiaqatigiinnut uatsinnut annertupiloorujussuarmik pingaaruteqartupilorujussuuvoq. Tassa aamma soorunami naalakkersuisuninngaanniit nuannaarutigisupilorujussuarput, aamma tulluusimaarutigisupilorujussuarput, taamatut ullumikkut uunga taamatut killittoqarsimanera, taamatut angusaqarsimanerput. Tassami ila ukiut 300 kingumut qiviarutta nalunngilarput pisoqarsimasoq. Nalunngilarput qilaatinnguaq taanna pigisarput saassunneqarsimasoq aamma nungusagaasimasoq, taamaattumik kina aamma isumaliorpa ukiut 300-nngullartullu ullumikkut taamatut angusaqarsinnaanerput, taamaattumik nuannaarutissaavoq, aamma tulluusimaarutissaavoq. Taamaattumik taanna una aamma piffissaq iluatsillugu naalakkersuisut sinnerlugit, taamatut ullumikkut tikillugu qanoruna toqunnginnissaa, uumaannarnissaa pillugu suliniuteqarsimasut, aammalu uuma allattorsimaffimmut pineqarnissaa pillugu ilungersuuteqarsimasunut assut qujarusuppugut, qujanarujorujussuaq. Qilaatip atorneqaannarnissaanut politikkikkut qanoq ilusilersuiumaarpisi, apeqqut kingulleq? Aap, tassa naalakkersuisuni massakkut nutaani suliassatat allattorsimaffinni peqarpugut, taavalu aamma tassunga tunngatillugu, inuit kulturitoqatsinnut tunngatillugu, kingornussatsinnut tunngatillugu soorlu qimussertarnermut, qamusiortarnermut, qaanniortarnermut, qajartortarnermut, aamma qilaatersortarnermut, ilanngullugit, ilinniarfiusinnaasumik pilersitsisinnaaneq massakkut tassa suliassatsinnut ilaatipparput, taamaattumik qilanaarpunga aamma nuannaarpunga aamma taamatut massakkut uunga killissimanerput. Salik Barbs Frederiksen aamma Miki Siegstad igapallammeersut Kujataani sumiiffinni assigiinngitsuni igasaqattaarlutik angalasareerput. Ukiortaariitsiartorlu aallakaatitaq alutornarluinnartoq isiginnaarneqarsinnaanngorluni. Miki, aallakaatitaq Igapal Food Tour qanoq qisuariarfigineqarpa? Tigulluarneqaqaaq assut, illoqarfiit pingasut tassa igaffigigatsigit taavalu inuit illit aamma ilinniartut suleqatigalugit piareersaaqatigalugillu. Suleqatitsinninngaanniit neriartortunillu assut tigulluarneqarsuarpoq. Ilimagisatsinninngaanniit aamma ingerlalluarnerorsuarlutalu pigatta. Aap, oqarputit pingasut illoqarfiit tikissimallugit. Suut tikippisigit? Siullermik Narsami aallarteriarluta taava Nanortalimmukarpugut, Nanortalimmilu aamma nerissutilaarluta Qaqortumi naammassiartorluta igalluta. Aap. Aallakaatitap suna siunertarivaa? Una siunertarinerpaavaa projekterpullu, qanoq kalaallit igasut, taavalu kalaallit nerisassaatigut ilinniartut saqqummersilluarusukkatsigit, taava takutinniarlugu neriniartarfinni aamma soorlu imminut akilersinnaavoq kalaaliminerni aamma igagaluarluni. Aammalu ilinniartut igasullu allat aamma taakkua ilaatikkusukkatsigit uaguinnaat kisimi saqqummerusunnata. Atia taanna alutornartorujussuuvoq, Igapal soormi taava una? Siullermik saqqummilerluta naluleratsigu qanoq atsissanerlutigu. Taava brainstormilaaratta qanoq atsersinnaavarput arlaannik susinnaavugut. Taava kammalaaterput ilaagami imaattoq piareerluni oqarluni sukkaannaq piareernikuugatsigu saqqummiutipallallugulu oqarami: Soormimi Igapal imaluunniit Neripal? Taava tassani aallartippugut Igapal, Neripal taamatuinnaq atseraluaratsigu. Taava projekterput allamut ingerlaqqeqattaaleriarmat igapallaannanngortinnikuuarput. Sukkaannaq piareerpallannikuugatsigu igapallalluta nerissutipallak. Aap. Taava ima isumaqarpoq soorlu Naammassisariaannarneq igasarpisi immaqaluunniit atiin taaguutaannaava? Maa taaguutaannaavoq una sukkaannaq ullormi ullormut aalajangeritaaginnarnikuugatta nerissitsiniarluta imaluunniit pop-uppertitsiniarluta. Taava ulapiinnaq suna tamaat igapallalluta piaripallallugu. Taava imatut fast foodiunngillat imaluunniit piareeriaannaanngillat. Ja. Taava sukkaannaq igapallannikuugatta taamatut atsiinnarparput. Taava qanoq sivisutigisumik suliaraasiuk? Ja, assigiinnaq ajorput, freeraangama suliffinninngaanniit imaluunniit suli piffissaqaraangat marluulluta isumaqatiginninniapallattarpugut qaqugu arlaat isumagisinnaanerlutigu qaqugu nerisitsisinnaanerluta. Taava amerlanertigut immaqa ullut tallimapajaaginnaat piareersaasarpugut taanna nerisitsilluta ilaatigulluunniit sivikinnerusarluni. Oqarputit ila ilinniartut taavalu igasut allat inuilimeersut suleqatigisarsimallusigit. Suleqatigisimallusigit. Ja. Aallakaatitami tassani suut takutikkusussimavisigit? Maani imaattuuneruvoq tassani Kujataaneeriaratta. Soorlu Kujataani nerisassat suuppat, Kujataani piniartut aalisartut suut taakkuunerusut, suut Kujataani nerisassat saqqummiussinnaavagut, kalaalimerngit Kujataaniinnerusut. Tassa igallugit ilinniartullu aamma ilikkarsinnaasaanik arlaannik nutaanik misilittaalaarlutik. Tikitasat amerlapput, ila aamma Kujataa naggorissorsuugami. Qanoq pissanganarpa? Ja, pissanganartorujussuuvoq ingammik Kujataani suna tamaat nerisassat takanani ataatsimoornermut soorlu savaatileqarpugut, naasorissaasut, naatitsiviit, assigiinngitsorpassuillu suna tamaat, qanoq, naasut atorsinnaasagut takanani amerlanerunermut avannaani sanilliullugu. Aa, pissanganarluinnarpoq. Tassa aallakaatitaq Igapall Food Tour ukiortaamiit saqqummersinneqarpoq. Igapall aamma Innovation South Greenland YouTubekkut nerisassiorneq pillugu aallakaatitassiamik suliaqartuupput. My name is Salik Papst Frederiksen. I'm, yeah, what am I? I work quite a lot with food. Have been working in different restaurants, and has for my whole, like, my whole life I've been very interested in food and what kind of food we can make in Greenland. Miki Siegstadimik ateqarpunga, igasuuvunga, maannakkut ukiut qulit sinnilaarpai igaffimmiullunga, igaffimmi aallarteqqaaramani. Uku Kalaallit Nunatsinni igasuni igasunngornianni taanna pikkorissaaqataarujussuarpugut, taamaammat saqqummeqattaarpugut, ilinniartut suleqatigillattaarlutigit, imaluunniit igasut arlaat suleqatigisaqattaarlutigit. Kalaallit nerisassaatigut pillugit, maani kalaaliminernik igariaaserput takutikkusullugu allanut nalunngisagut ingerlateqqikkusullugit uanga kisima pigiinnarsinnaanngilakka allat aamma atorluarlugit saqqummiussinnaagamikku. Igapall is a project made to support the Greenlandic kitchen and Greenlandic chefs. It's a project that we've made, me and Miki Siegstad has made to kind of highlight what we have in Greenland and what's special about the Greenlandic cuisine. Tassa igaffimmiussagaanni timikkuinnaanngitsoq aamma soorlu eqqarsartariaatsikkut, qanoq taasarpaat, oqaannaq soorlu tarnikkut, taanna nukittusariaqarpoq. Sakkortoorujussuuvoq, suna tamaat kissartuutillugu sukkaaneq ingerlattariaqarput kisianni perfektimik suna tamaat kusanartumik puuttama piareertariaqarlugu. Kvaliteti sukkassusermik qaqugukkulluunniit taarserneqaavissanngilaq taavalu sukkassuseq aamma kvalitetimik aamma taarserneqassanngilaq tamarmik perfektimik naligiittariaqarput ajunngitsumik serveerissagaanni. Ja, taamaalilluta tigulaariffigivarput Igapal Food Tour malinnaaffigineqarnersi. Inuppassuit suleqatigisimassavasi? Suu. Soorlu oqareeraluarputit, Kujataa ila naasorissaasoqarpoq. Kikkut taava suleqatigaasigit? Kujataaniinnitsinni inuilimi ilinniartuunerusut taakku imaluunniit Narsami taakku suleqatigaagut. Minuilioqatigereerlutigit, suliorsinnaanerluta Kujataani suut nerisassaatigineraat eqqartoreerlutigit taava tassa minuiliorpugut, igaqatigalugit piareersaaqatigalugit aamma nerisassanik sassaalleqatigalugit. Taavalu imaattukkut, Qajaq immiorfik aamma tassa taakku suleqatigaagut hotelimilu aamma tassa nerisatilluta hotelip pigisaanni. Aa, qanoq taava taakkua suleqatigaasigit ila taakkua paajanik immiaqqanik? Taakku tassa iganitsinni miseqqiornermi imaluunniit arlaannik qalaartitsinitsinni, neqit soorlu qalaartillugit immiaqqamut tamakkua tassa suleqatigilluarpugut taakkua pillerput taakkuninnga igaassatsinnik. Taava hotelianni aamma tassa immiaaraataat sassaallerlutigit nerisitsivugut. Aa, soqutiginarpaloqaaq assut. Inuilimi taamatut ilinniartitsisarnersoq qanoq igineqartarpa? Una siullerpaameeratta misilillugu kisianni tigulluarneqaqaaq tamarmik akuulluarlutik, qanorlu nuannisarrassuarput malunnartumillu soqutiginnerrallutik tamarmik qujanartumik. Aa, torrak. Massakkut tassa Kujataanut suleqatigisannut Salimik attaveqarpugut. Salik, illit takornarianik aamma sullissisaravit, nunatta pissarititaanik nerisassiortarneq qanga soqutigisarilerpiuk? Tassa uanga meeraallinga soqutiginikuuara nerisassat. Inuunera tamaat soqutiginikuuara. Ja. Aa, massakkut Qaqortumiipputit, nerisassiornermut tunngasunik soqutigisallit saaffigineqarnissat nerisassiortunut soqutigisaqartuninngaanniit saaffigineqarnissat ammatippat kikkut, qanorlu inuit saaffigisinnaavaatit? Tassa suliffitarnikuugami imaattoq, Innovation South Greenlandimi. Tassani konsulentitut sulivunga. Tassa arlaat namminersortutut aallartikkusukkunni, nerisassanik tunngasoq, uannut saaffigisinnaavaa, paasiniarlugu qanilersinnaanera. Taava ikiorniarsarissavakka, tassa iluatsillugu. Tassa Igapal taanna projekti marluullusi suliarivarsi. Illit qanoq pissarsiaqarfigaajuk? Tassa uanga nuannarigakku nerisassat, kalaallisut nerisassat nuannersuarakku. Taava Mikilu suleqatigilaarnikuugatta, taava oqaloqatigiilluta paasillugu assigiittut eqqarsartarluta. Taamaakkami Igapal sanavarput aallartippoq. Aa, taamaattumik ilinniartunik ilinniartitsineq qanoq illit pissarsiaqarfigaajuk? Ilinniartuni? Igasunngornianik ilinniartitsineq qanoq illit igasutut pissarsiaqarfigaajuk? Tassa uanga igasuunngilanga, ilinnialaarnikuuvunga immannguaq. Kisianni tassa restaurantit assigiinngitsumik sulisarnikuugama Københavnimi, taava aamma maani Kalaallit Nunaanni aamma sulilaartarnikuuvunga. Taava ilikkarujoornikuuvunga suli tamaani. Kisianni taava aamma soorunami soqutigigakku nerisassat imminut igallunga ilikkarnikuuvunga. Aap, Salik P. Frederiksen, qujanaq peqataasinnaagavit, sulilluassamaarinalu. Aap, qujan. Ja, Miki, taamatut igasuussagaanni inuttut qanoq imminut piumaffigisariaqarpa? Ja, imminut piumaffiginissaq taanna annertoorujussuuvoq, ingammik soorlu aamma timikkuinnaanngitsoq tarnikkut aamma nukittusariaqarpoq. Sakkortungaatsiarsinnaasarami tiimerpassuit sulersuarlunilu pissuarluni. Nalinginnaasumik sapaatip akunneri tiimerineqartartut taakku ullut pingasuinnarni taakku qaangertarpagut suliffitsinni aamma ilinniartuinnaagaluarluta. Taava timikkut tassa nukittusariaqarpoq. Taava tassa ulapingaatsiarnermut taanna stressernissaq kisianni sanigilaarlugu kisianni tassa timikkut tarnikkullu nukittusariaqarpoq. Sakkortunissaalu tassa naatsorsuutigissallugu. Massakkut aallakaatitami takusaqalaassaagut futsalerluni nunatsinni pissartanngorniunnissat ingerlanneqassasut aalajangiunneqareermat futsalertartoq aamma sungiusaasartoq neriuppoq pissartanngorniulluni unammisaqattaarnissat corona uniffiginagu ingerlanneqarumaartut. Futsalertartut angutit nunanut allanut unammisartuini målmandi Peter Berthelsen SAK-p nukappiarartaanut U13-inut sungiusaasuuvoq. Futsalerlunilu nunatsinni pissartanngorniunnissat ukioq manna ingerlanneqarnissaat ullulersorneqarmata peqataatitaqassallutik neriuutigaa. Takuakka aamma Tasiilami GM-ertaqarfissaasut U15-imi. Neriunnarpoq aamma taanna iluatsikkumaartoq. U13-imi sungiusartakkanni. Qassit amerlanngikkaluit ilaatigut peqataasarami U15 træneqataallutik. Pissartanngorniunnissat marsimi aprilimilu ingerlanneqassapput nukappissat niviarsissallu U15-it U18-illu arnat aamma angutit, angutit utoqqasaat 35-leereersut aamma 45-leereersut kiisalu arnat utoqqasaat unammisaqattaarnissaat illoqarfinnut tallimanut agguataarlugit ingerlanneqassallutik. Neriuuteqarnarpoq isiginnaartoqassasoq. Corona pissutigalugu siorna pissartanngorniunneq isiginnaartoqarani ingerlanneqarpoq. Piitallu neriuutigaa killilersuineq aporfioqqissagaluarpat pissartanngorniunnerit ingerlanneqarumaartut. Isiginnaartoqanngikkaluarput unammisaqattaartoqarpoq aamma ajussanngilaq. Taanna aamma landsholdini amigaataasarami taamatut unammisaqattaarneq tassami assersuutigalugu landsholdini unammisartakkagut ukioq naallugu futsalertartuupput. Taava futsalimi suaartorsinnaanerugatta unammisaqattaartarput taamaammat neriunnarpoq. Isiginnaartoqassanngikkaluarpalluunniit ingerlaannarumaartoq. Sungiusarnerni nalinginnaasuni unammisaqattaartarnissaq pingaaruteqartut Piitaq oqarpoq. Unammisaqattaartarnerit killiffigisamut takussutissiisarmata. Killiffipput imatut takusinnaanerussagaluarparput sumiittuugunga suunuku aaqqitassat. Holdeqatigiilluta immitsinnut unammisartut soorunami aamma tamakku eqqumaffigisarpagut kisianni allanut holdinut SAK soorlu unammeriataaraangatsigit. Soorlu allarujussuusarput taakku arsartariaasiat. Taava tassa allanut unammisartuugutta soorunalimi iluaqutaassagaluarpoq aamma tamanna, holdinut tamanna. Aamma allaasarami trænernermi unammineq taavalu kampi ilumoorpoq. Taava soorlu kampimi unamminermi silittakkat aamma amigaatigivagut. Piitaq S-68-imi arsaattartuuvoq, oqaatigaalu sungiusaraangamik holdit marluukkajuttarlutik, taamaammallu futsalertartut amerlagisassaannginnerarpai. Aasakkut amerlatsittaraluarpoq arsaattartut kisianni futsali eqqarsaatigissagaanni ikippugut. Illoqarfik eqqarsaatigissagaanni angisoorujussuusut. Amerlatsikkaangamik ilinniartut sanasunngorniakkagut tikeraraangamik amerlasoorujussuusarput. Soorlu aallaraangata unammisassaaruttarpugut. Futsalertarneq nunatsinnut eqqunneqarmalli oqaatigineqartarpoq arsariaaseq taanna soqutigineqartorujussuusoq. Sisimiunilu amerlanerulissappata Piitaq aperaara qanoq iliorlutik futsalertartutik amerlanerulersissinnaanerat. Tassa taanna nalunartoq. Uanga ilaa oqaannarsinnaannginnatta arsariassaatit. Aamma inuit ilai piffissaqartuaannannginnami taanna nalornilaarpanga akinissaa. Qanoq ippit, tusarakku tassa futsalimi una U15 Tasiilami unammersuartussanngornerat aaqqissuutussanngorlugu? Soorunami 2000-uninngaanniit ankaajumik kajumitteerput taamanna suliassamik annertulilimik tunineqarsinnaagatta, nuannaarpoq annertukaamik. Aap, taamaassaaq. Aatsaat siullerpaamik Tasiilami unammersuartoqassaaq. Tamanna angullugu qanoq misigisimanarpa? Iluameerpoq taanna aatsaat Tunumi 17-meertini Artami unammersuartaqalerpoq tamaani taamaammat pissanganarpoq qanoq iluatsitsineranut taamanna ilungersorpugut tamaqqissaat siulersuisut. Siulersuisoqatitit tusaramikku qanoq qisuariarpat? Soorunami tamaqqissaatta nuannaarpugut, pitsitaangajappugut, uttut tamangajaat, nuannaarpugut taamanna tusagaq kajuminnarnerani. Taava piareersaanissarsi qanoq aallartissamaarpisiuk? Aallartittaraarpugut piareersaattut, taanna paasinngitsigikkit, Ariikkut siulersuisut ataatsimiipput tassani pilersaarusiartut aallartippugut, aallartiguttuuppugut. Innuttaasummi peqataanissaat pisariaqartissavisiuk? Soorunami taanna pinngitsoorsinnaanngilarput piumassutsimi suleqalaalissat neriuppugut, innuttaasut taamanna tunniussimattut peqalaagimaartut, una pilissaq immikkuuttarimmat aatsaat 17-meertini pileqalermat. Kassannguaq Zeeb, KAK-mi futsal pillugu siunnersorti, tassa neriuuteqarpoq corona neriuutigineqarpoq. Corona akimmisaartitsilissagaluarpalluunniit isiginnaartoqarani pissartanngorniunnissat ingerlanneqarumaartut. Illoqarfinni pissartanngorniuffissani qanoq sillimaniarpisi? Illoqarfinni pissartanngorniuffissani soorunami aaqqissuisussat taakku suleqatigilluartorujussuussaavagut, taakkuusussaammata piviusunngortitsisussat. Taava aaqqissuisussat suleqatigilluassuagut, napparsimmaveqarfiit allallu oqartussat aamma. Taakkua suleqatigilluarnissaat eqqarsaatigalugu. Taakkuusussaammata pissartanngorniunnermi suliarinnittussat. Klubbimmi. Oqarnittut. Aap, ajoqusertarpakka. Ukiut kingullermik misilittagaqalaareeratta neriuppunga aamma taakku misilittakkagut iluaqutaasinnaasut allamik unammillernarnerusumik takkuttoqanngippat. Klubbi peqataasussat qanoq piareersimassappat, tassami corona eqqarsaatigalugu ila unitsitsisoqariataarsinnaagami? Aap, tassa taanna akiuminaatsilaarpara, nalugatsigu unissanersoq imaluunniit ingerlaannassanersoq. Taava billetsit aamma taakku eqqarsaatigalugit, neriuppugut Air Greenlandip arlaatigut aamma isumaqatigiissuteqarfigineqarsinnaassasut. Coronap pititsinerata kinguneranik maanna unammersuarfissat sumiinnissaat nalunaarutigineqareermata klubbini qanoq soqutiginnittoqartigiva? Tassa ippassaani aatsaat saqqummiuppoq, nalunaallattaalernikuupput aamma peqataarusuttut. Nalunaarfissarlu kingulleq februaarip sisamaani inissinnikuuarput. Tungaanullu aamma eqqaasissummi nassiussillattaasussaavugut timersoqatigiiffimmi sinerissamiittunut. Peqatigiiffinni. Aap. Qanoq saaffiginnittoqartigiva? Assigiinngitsuugamik soorunami ila U15-it ila inersimasut. Massakkumut amerlagisassaanngillat, amerlanerusunneriuppugut amerlanerunngussasut aamma eqqaasitsissummi nassiussillattariarutta neriuppugut iluaqutaajumaartut. Aallakaatitarput naggaserlugu Qaqortumi meeqqeriviit ilaanni inneriilani meeqqat erinarsornermik nuannarisallit naggasiutigissavagut. Suleqaterput Sika Frederiksen inneriilanut alakkarterivoq. Meeqqerivimmi uani, tassa meeqqerivik inneriilat iserlugu meeqqat appisimaarsinnaasut takussaapput. Maarioraq pingasunik ukiulik nipilersornermik erinarsornermillu nuannarisaqarpoq. Aamma taalliorsimavoq. Meeqqerivimmi tassani meeqqat 76-iupput, anginerulaartunilu uani piginnaasallit saqqummeqattaarput. Taakulu atii uku illutik, Antakula Iliassi. Pinnguarujoorlutut kangerlarfimmi taava nerillit pinnguaannavittarput. Illit suna erinarsorlugu nuannarisarivit? Lille Lisa. Lille Lisa, erinarsussavit? Ja. Lille Lisa, Lille Lisa, friskit hoved. Hun så meget af den, som er den om natten. Lille Lisa, Lille Lisa, hvilken hoved. Innerularmiuaqqalli Qaqortumi innaallagiaqqamittoormat taalliorsimapput. Maariorartaallu aliikkusersuinermik nuannarisaqarluartuuvoq. Taamaasilluta sapaatip akunnerani illermi aallakaatissimasagut eqikkarlugit takutereerpagut, ajunnginniarisi.